My confirmed people, Naija people, original people, the main people, the correct people, I hail una. Una know as e dey go. This na Naija Tori and my name never change. My name na Precious Mazino. The people wey know me well well, dem dey call me As E Dey Hot. Abeg, anyone wey you wan call me, na still my name, me sef, I go answer am. You know say this na the program wey be say we dey talk about the things wey dey happen for our society. If you no talk, we no go know. If you no talk, dem no go hear. Even if ears dem close, when we begin to talk, ear go open. Na so e just be for this ogbongelicious program. And na for only Super Screen TV na you fit find this correct program wey be say e dey for inside our obodo Naija. The topic wey we get today, this topic today, ha, I no go talk say e carry belle o. E carry belle both front and back. Make I just talk am like that, because if I talk another thing wey pass that one, you sef, you go feel am for your body. Say be like say the matter o critical. And you feel say our police dem don try? Some people say dem don try. Some people say dem never try. But we wan know from you wey dey for inside house. Person bad, person bad, person good, person good. Na as e take good for you, e take bad for me. We wan know. You feel say our police dem don try? When we go for break, when we come back, you go see the face. I go show you one confirm man wey e sit down by my side. I no go show you now. Make we go for break. We go come back. I go show you the man. My confirm people, I tell una say we go come back, and na so we don come back. So make you tell another person, make you tell another person say Naija Tori, e don come. Make you no forget say the time wey we dey get this program na for Monday, for Wednesday, for Friday, and for Saturday. And this one na Saturday. Before I go enter, make I show you the man, I wan tell you one thing wey I know say you go learn from. You know say when dem dey plant seed, e no dey make noise. But when tree wan fall, e dey make noise. That one come mean say destruction, e get sound. But creation, e dey silent. So anyhow wey you wan do am, make we jump enter the one wey be say I go tell you the confirm person wey be say I get. The confirm person wey dey my corner here, I don dey see am with my corner corner eye, but e no know. E name na Oga Mike Osemeke. Oga Mike, make you twale for people wey dey for house. My people, I twale o. Well done, una well done o. Oga Mike, e don twale for una. E say una well done. And you know as we dey do am for this program, we get tradition. Everybody get a tradition. Who dey for bush get tradition. Who dey for land, air force, down force, corner force, middle force. Everybody get tradition. This one na our tradition for our ogbonge Naija Tori program. So you go follow us, but make you learn am, you wey dey for house, because if you no learn am, you're on a long thing. So Oga Mike, you go follow me do am. Naija Tori, talk your own as e dey hot. So talk your own as e dey hot. You wey be say you dey inside house, talk your own as e dey hot. The topic wey we get be say, you feel say our police dem, dem don try, talk your own. We wan hear. People dey talk corner corner talk. Dem say don try, dem never try. You wey say dem never try, wetin you feel say make dem no try? You wey say dem don try, wetin make you feel say make dem try? We hear recently say dem orobo their salary, mean say dem add join. You feel say e don try, abi e never try? So make una dey call, make una dey talk, because the police themselves, dem dey hear. And this thing wey we dey call say our society go better, we go make sure say e go better. So Oga Mike, I go ask you the question. When dem say person na police, wetin e be? Yes, police na the people wey our constitution for this our obodo Nigeria give power to dey protect lives and property. Na dem still dey in charge of the internal security of this our obodo Nigeria. You don talk am now say police na the people wey be say dem constitution give power say make una protect life, make una protect property. Na im be say if constitution no give you power, you no fit be police. Na you dey try to tell me so. So, Oga Osemeka, many people dey talk many things, say police try, some say never try. As dem say they never try, I still dey hear people dey tell me say police sef, e don try. Shey you understand? For your own mind for the matter, you feel say police don try? Police don try o. At least since 2002 wey I don dey work with them small small, I dey see the kind big big things wey dem dey do, given the kind of condition wey dem take dey work inside sun, inside rain, for midnight. Our police dey try. My confam people wey dey for house, una don hear am. Our Oga Mike Osemeka, he don talk say police dey try. And when you look the matter inside, you look am, you turn the matter, you talk, turn am small, you go see say true true police dey try. But dem go continue to dey try, to dey try. People still dey talk say dem no dey try. Maybe people want make una try more. Na im be the thing wey people dey want make una do. So Oga Mike, you fit tell me one example wey be say you talk say police don try? Yes, several examples dey, because e get one case wey we bin dey follow one time. The thing, no, especially this case, I go remember am. This Festac police station, na dem do am that time. E get one girl wey come from Jos. She meet somebody for on top Facebook. Dem come chat. She come comot from Jos, come meet the person for Lagos. Abi na that girl wey dem kill that time, wey that Cynthia Osokogu. Okay, dem kpai am. Dem kpai the girl. Sotey no lead, nothing. Those people do that thing finish for the hotel. Dem go. But the oga wey dey there that time, the area commander that time, the man na assistant commissioner of police, Dan Okoro. That man try well well. As that man take get do investigation reach the place wey those people wey do that thing dey live for that same Festac, na only God hand e dey. I give police hand, abeg, dem try. That only that case alone wey be say those guys, dem no leave anything. The phone wey dem use, dem no register am that time, but the man do their investigation, catch those boys, dem dey jail now. So my people, una don hear am na. Oga, my oga wey I get for here, he still dey see the good side, say police sef e dey try at all at all. And dem say no matter as e bad reach, no matter as e good reach, something wey person dey do wey make am fit be good person too, make we sef dey look that side too. So talk about this thing, I dey hear corner corner gist, people dey talk for the corner say wetin make police no dey try be say dem never give dem money. Now I dey hear say dem don orobo their salary. Say you feel say that one go change anything? Because some people fit feel say as police dey wear black cloth, na so their conscience black, but no be like that. How you feel for the matter? We thank federal government say e add to their salary, because e no dey easy make person leave im family, dem go transfer am from Lagos here go Taraba. You no know anybody there, no get house where you go sleep, but you go manage am like that. So as dem don add to their salary now, I know say the thing go ginger their performance. Dem go perform more than expected, because as oyibo people talk am say, to whom much is given, much is expected. So we believe say with this orobo salary wey government don add to their money now, dem go do more than we expect from them. Another Another thing wey I wan ask you, because people dey talk say dem no try, dem no try. You feel say these people wey be say dem dey, like me and you, like people wey dey outside, people wey dey their house, people wey dey watch us now, you feel say we dey try? Because some people dey say, police dey complain say, "Oh, una dey talk say we no dey try, una no dey give us information." Na so people dey talk. Na so. Shey you understand? Because na wetin we hear people dey talk, na we come, na tori be this. Na so. Na we come talk. They say, "Una no dey talk, una no dey give us information." You feel say we as people wey dey for this Nigeria, we don really try for that information matter? Because some people dey fear, "I no wan go talk o. Na true. Make dem no go talk say na me do am o." Na true. We feel say we don really try, we dey try. See, as a citizen, I go say we never try reach. Though me, I dey understand the fears of our people. Dem talk say sometimes if dem go give police information, na police go still give those people information say, "See person wey come tell you." We no fit rule that one out. But our people, police no be magician. If we no go give them information, dem no go fit work now. You understand? Police na me and you. Na from the same society wey me I come from, na him you come from. Na my brother, na my sister. You understand? Dem no fall from heaven. Dem be Nigerians like us too. If we see something wey dey wrong, make we come out, tell them. That one go make them work well well. Wey be say you sef go look say, "Ah ah, how these people take dey do this thing?" You understand? Like I said before, say everybody get fears. Say, 'cause out of 100 people, you go see one or two bad people. Definitely, you go see bad people among them too, wey fit do that kind thing. But wetin I go advise our people say, make we go meet the top top people. Na go, if you get anything to say, go meet the top people, tell them say, "Oga, see wetin I see o, see wetin I hear." And I tell you say, dem go keep your secret secret. Na so. My people wey dey for house, una don hear am, our ogbonge oga wey dey for here, he don talk say make people sef wey dey for house, make dem try too to dey keep secret, so that if dem keep their, you know, if you hear something, say, if you hear something wey be say person, dem say police do something, no be say you go dey tell everybody, wo, wo, wo. Na so, na so. You go still keep am for yourself, keep that secret. Na true. Run go meet who the thing concern. Na true. Say, "Hey, oga o, see as the thing." No be say you go hear say dem thief for here, you don carry am wa, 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 go tell people. Shey you understand? Na so we want make the matter be, so that everything go sengemenge. So my people, make we go for short break. When we come back, we still dey talk about this ogbongelicious matter. Police dem, you feel say dem try, abi dem never try? Talk your own. Na still Naija Tori. Make we go for break. We go come back. Super Screen Television is now on StarTimes Channel 173. Now our tentacles are extended to give you the very best of sports, news, entertainment shows, current affairs, blockbuster movies, and lots more. Tune in to StarTimes Channel 173 and enjoy the very best of Super Screen Television. Now you're talking. So my confirm people, we don come back. Mazino don come back, Naija Tori don come back, and Silver Screen don come back, and we dey gidigba. Wetin we dey talk? You feel say police dem don try? If you feel say dem never try, make you talk your own. If you feel say dem don try, make you talk your own. So me, I dey talk this matter with my confirm person wey dey for here. Im name na Oga Mike Osemeke. So we dey talk about this police matter. Make we continue from where we for stop. And we dey talk about this community policing. Oyibo dey call am community policing. For our Pidgin, we dey call am say our Ugba parole. Do you understand? So this community policing, how far you feel say e don really go for Naija? This community policing, whether people don try, people dey help police, how far you don feel say e don go for Naija? Community policing na the way to go now. Okay. But I no sure say we don start am for Nigeria, though with this Police Community Relations Committee, we dey see one or two people wey dey come assist police. Wetin community policing really mean be say, if anybody enter any area, you know say for each area dem dey get police divisions. Okay. That police division, the DPO there dey in charge of some areas. You understand? So if anybody enter that area, we go see one or two people wey go say, "Ah, this face, we never see am before o. Police, come see o. This kind person enter so so time o." Our police go go there, go know who e be. Our police sef, dem know everybody wey dey that community. Dem know who born who. Dem know which house this one from comot. That, sorry to cut you, Oga Michael. This policy wey you dey talk so, e join all this internet parole, abi na only the community? Wetin? No, na community policing we dey talk. Okay. Na as I talk before, say na the main thing now, na wetin dey happen all over the world now be that. Okay. But I no sure say we don embrace am for Nigeria now. We dey try to bring am come. But you know say everything dey follow protocol. Na so. Na im make the thing never still dey. But e get wetin dem call Police Community Relations Committee, this PCRC. Those ones dem dey, dem dey assist police for divisions. You know say we get police divisions. That one na im concern me and you, just like we get local government area. Then we get area commands. From area commands, before you come reach state command for Oga Patapata, that's Commissioner of Police. So community policing na when police know you, you know your police. You know say na your division, na that division wey you dey, na im that policeman dey. E get wetin police dey do wey dem dey call intelligence gathering. Those ones, dem no go wear uniform. Those ones, na im dey waka the area, but you no go know. Na dem dey get information from people like me and you. You understand? So community policing, I go beg government, make dem try, make the thing come, because if you commit offence now now, dem call your name, police go know say, ah, na so so person pikin for this community be this. Dem no need to go far, dem go just go the house. You understand? Okay. Na im be community policing. Oga Michael, thank you for that one wey you don tell, because my eye don open. I feel say my eye be open before, but e be like say e close, because I hear for this matter wey you don talk for community policing for inside the matter. Another question wey I wan ask, some people dey talk say because police uniform na black, na im make everything wey dem dey do, e dey be like that. But me, I dey talk say e fit no be as we dey think am o. Because when you think red, you go think green. When you think green, you go think blue. Na true. Wetin make you feel say, because we still dey see some people dey talk say, ah, police dey collect bribe. Wetin make you feel say some police dem dey collect bribe? You feel say maybe na because, okay, money no reach, or they don put orobo now, salary now. Wetin make you feel say most, abi na individual thing? Thank you very much. I say the society, na im dey get the kind police wey dem want. You wey offer and the person wey receive, na the same offence una commit. No be for only police this thing dey. For all strata of the economy, people dey collect now. We dey talk police, police. How about custom wey dey for port? Because say police near us, na im make we dey see their own. Go port, make you go see wetin dey happen. Go border, go see immigration. Na I dey talk say e no good. E no good. If dem dey collect, make dem stop. Me, I never see dem collect before. Nobody don collect from me. If dem dey collect, make dem stop. Na im be the thing. My country people wey dey for house, una don hear the one wey be say my oga Michael talk say if dem dey collect, make dem stop. And na that one my oga Michael still talk inside the matter. Another thing wey I wan ask you for inside this police, you think say this welfare of police, because to take care of police too, you feel say government don really do try? Because if I go some kind area for police, I go dey say, ah, why this side yamayama like this? Why this side, which kind yamayama? If you yamayama like this, which kind mind this person wan get to take protect me? Shey you understand? My thing yamayama. You feel say that welfare of the police, wetin you wan talk about? You feel say e affect anything? Okay, we get Oga Emeka wey dey come from Apapa. Make we hear your own. Una good afternoon. Good afternoon, Oga Emeka. I wan ask Oga. I dey hear you. If it is for civil, for civilian, why dem no remove that force, police force? Why dem no remove that force so that they can relate with civilians? That civilians, that force dey make dem dey act anyhow, no dey treat civilians. Thank you. Oga Emeka, I truly salute you and the Apapa people dem. He talk say, Oga Emeka, we talk one thing just now, because he say, why police dey put force? Because if I say force, the thing wey go come my mind when you talk say force, na power. Na true. And if power enter my head, na e go be like, you know say ogogoro sef no dey sour. Na true. E go be like who take ogogoro wey no sour, e go dey jun, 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 jun. So he ask you now, he say why e no dey possible say we fit comot that force? Na true. See, Oga Emeka, I thank you for that question. Eh? You see, that force matter, na this our colonial mentality. Na im be the thing. E don dey several times wey dem wan stop that force, make dem no dey use am, to change am to police service. Na service dem dey render. Na true, na true. I don dey, the thing dey in the works now. I no be policeman o, but I dey work with them. I know wetin dem dey go through. You understand? Okay. So that police service, na im dem wan adopt now. Okay. But the thing don tey o for table, but you know as our National Assembly be, everything na process. Yes. Na true you talk. That force dey make dem dey somehow. So we don talk so many times, say make dem change am to police service because na service dem dey render. So this barrack matter wey you dey talk, okay, still boils down to individual thing wey you talk that time. You understand? No be you go come tell me say make I clean my house. Na me go know say, ah, this place dirty o, I need to clean am. We no need to begin say, ah, make dem dey flog dem, say, ah, make una take care of una place. But make we look am again o. Those their barracks don too tey. Okay. E don, no be today dem don build all those barracks. Na now wey we dey hear say dem don dey build new, new, new barracks, and according to wetin me I hear last, dem say the IG don talk say make dem do new, new barracks for when dem go enter. Wey dem go enter. So with time, dem go change, but na individual thing. No be say police dey dirty, na the person. Na the person. Wey the person wey dey stay inside that barracks. Yes, na im go. Because na barracks, na, they say, ah, e no concern me, na government property. No be only police, e dey for other services too. Another thing wey I wan ask you, apart from the fact say you don talk say na individual thing, yes, na be say if person dey, for example, if person dey say e sabi vex and e dey work for one, Ibrahim dey call for Gbagada, make we hear Ibrahim wey dey talk for there. Okay, be like say the network get as e be. So talking about this police thing, because I dey see many young people dey tell me say, hey, we wan join police. You feel say government suppose to do am wey be say, see your age, see your, you must go to this particular school first before you go join police? Because some people dey talk say, why we no go talk say police do this? Why we no, wey be say the way wey we wan take enter police na just normal way. Dem say go collect form, go march, go jog, go up, go come down, you don enter police. So you feel say e no go good say the way wey we say dey enter police, make government structure am so that before you wan enter sef, you sef, you go use your brain take think with your brain say, omo, the process wey you go go. Shey you understand? See, wetin you wan talk for that matter? You see, to wetin we no understand, make I explain am. To join police, if you wan join other ranks, that is the low ranks, you must go police college. Na that one dem dey collect form. Police get Police Academy for Wudil for Kano. Na there. Which one come be that NDA wey I dey hear? No, NDA na for armed forces. Okay. Police get police academy. E dey Wudil for Kano. Okay. Na there, when time reach, dem go advertise am for newspaper say we want so so people o, this height o, how many credits o. E just be like university. You go go there. So you go go that university finish before you go enter the, I never understand. You don enter police be that. Na from there dem go begin train you. Na wetin people dey talk say you no feel say e just easy, because some people dey say, ah. E no dey sure. Which day dem open portal for police say dem wan recruit people? You know how many people for how many jobs? You know how many people wey don talk say dem wan join police? Police na the best job now. But why people no dey wan? Most parents too, I go talk. I don hear all my talk say, ah, mommy, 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 pikin dey talk say, mommy, I want to join police. If I hear you, na before be that. Before be that. Hey. Say no be like that. Now dem dey rush am as e dey hot. You sure? Iye man. You sure? As e dey hot, dem dey rush police work. Na so you feel? Yes, if no be say my age don pass, I for don go join police too. But you fit still join now. I don old now, Ibabu. No talk like that, you fit still join. So talk about this technology. Yes. Oyibo dey call am technology. Yes. We wey we near Sasat, we dey call am internet. Na internet we dey call am. That's all. You feel say police don cultivate that habit of say dem dey follow this technology dey work? Because you know why I talk this thing? Me and my friend dey talk something one day, say why government no do am make police easy so that dem go try well well. Wey be say if you see say gbege dey for this bus stop, you go just go the next terminal, you fit press one thing, go be like alarm. E don alert the next station say, see, gbege dey for here o. So e go just be like say na internet matter. You feel say we don really reach that level? Oga Stephen wey dey call from Yanoworo, make you talk your matter. Wetin dey there be say, as the investigative department, the intelligence unit, Okay. Need more orientation. Okay. So they need to go back to maybe field of orientation. In order for them to make proper investigation, or for them to go to proper investigation, make them know they are innocent. So, I think what happen in Yanoworo now. Now that people go dey fight and dem no be person wey be say dem no go catch dem na innocent people wey dem harass. Oga Stephen, Oga Stephen, you dey hear me? I dey hear you. You feel say dem don try, abi dem never try? Pardon? You feel say police dem don try? Say me, I talk say wetin I dey talk, make dem dey very well. How dem dey arrest the person? That's the talk. Oh, okay, we don hear. Thank you, Oga Stephen, wey dey call me from Yanoworo. He talk say, with wetin I hear, he talk say make dem try, make dem dey do all this sensitization, as oyibo dey talk am, I no go bite my lip. He say make dem dey do am, make this awareness, they need to know more, they need to learn more. E just be like say dem no try reach. So they need to learn more. Wetin you feel for that matter? Na still concerning this, Yeah, this ICT wey you talk about. You know say police, dem get different departments. You see this federal road safety wey you dey see so, na from police dem remove am o. Federal road safety, na from police. Even this custom, na from police o. Na im be the oldest law enforcement agency for this country. Police. Police get ICT department. As this one wey you dey talk about internet, dem get ICT, dem get commissioner of police wey dey in charge. Dem get. Police get training department where dem dey do training and retraining, like this orientation wey you dey talk. Yeah. Training and retraining of their officers and men. Na so dem get other departments. Why you no dey ask yourself say when police comot from this country, go another country, go do peacekeeping, na dem dey be the best? I never hear am. Eh? Like say my left ear no dey work so. When police leave here, go another country, na dem dey be the best. Ask anybody, dem go tell you. But when they come back here, wetin dey happen? Na because say dem no dey fund dem well well. If dem fund police, our police, ah, ah, The sky no go create limit for them because I know them well well, dem dey try well well. I dey even dey feel say maybe one cause go dey for Shehu dey call us from Ilupeju. Make we hear wetin Shehu get to talk for the matter. Yeah, good afternoon. I hear you. Yeah, this is from Ilupeju. Okay. Yeah, the time of the police, those people, they are trying. I'm not going to lie to you guys. They are trying. Okay. But one thing that we need from government, they have to give them full support. Okay. Yes, because I could remember one thing. I have a friend that lost his father. That papa still dey work that time o. Okay. I dey hear you. But na during the working time, the man kpai. Hey. So as the man die so, up till now, don dey reach like 18 years, they never give them their entitlement. Make we put am into our own this thing sef. Make person dey work. Make he dey work for police work. Make he come die. He get family, he get wife. He come die for work. How you want make dem be? Go rugged with that. So you have to tell people, I mean, you have to tell government sef to give them the full support. Okay. Anybody wey don do any wrong thing like this, this is your discipline, this is your discipline, this is your discipline. You understand? I dey hear you, I dey understand you, Seun. No be lie at all. But the situation wey be say person go work, he get family, he get wife, he get everybody. Because I no go face police, I no go face armed robber. Make armed robber come kill am. So. After everything now, they pursue them for barrack. You have to say the truth. Police sef, dem no wan be like us. True. True. This man na Abba Kyari. I know the work wey this man dey work. Who be that? Who be that? Which man? Abba Kyari. Na him dey in charge of this IGP. Okay, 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 okay. Who I know, Abba Kyari. I know the kind of work wey this man dey work. Okay. So we have to give kudos to police, they are trying. Okay. Goodbye. Oga Seun wey dey call me from Ilupeju, I throway salute. I talk am before, I say this na Naija tori wey be say we dey tori, tori different from gist o, tori different from story, tori, we sit down gidigba, we dey talk the matter. You wey dey watch me, wey you be police, you wey dey watch me, wey you be government, we dey talk about una matter so. Police, make we try, make we give them, say tuale, una sef dey try. And talking about wetin this guy don talk, say person go just kpai, dem no go even look him side. E go be like say na your own worse pass. Make we talk for that matter because na that one dey pepper pass. If you see where police die, e go be like say their own, dem no even send them. Make we talk concerning that man. Na still welfare o. Na true. Na still welfare. Talk for that matter when Oga Seun talk. Dem get pension department for police force wey me I know well well. You feel say that dem get for Ikeja here, dem get for Abuja, dem get for other state commands. Wetin dey be say make dem go meet force public relations officer or make dem call am, tell am say see, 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 see wetin dey. I know say e go help dem. I know that one. You know say for police, dem don do things down. Say any person, any officer or men wey die in the line of duty, e get amount wey dem dey give dem. Wey me I know well well. Dem dey pay? Yes, dem dey pay. This IG wey dey, well well now. The police don get insurance now. Dem get insurance, so dem dey pay well well. Be like say I don dey consider the police matter. To go join, abi? Me and you go go join very soon. No, police na good job. I'll call him by force. So dem dey try o. So inside rain, dey talk now. Inside sun. Okay. Dem dey try. I don hear the one wey my oga dey talk. I no know why my spirit dey just dey ginger me. Say make I talk, make I talk. If you know say you be government and you get police, make una upgrade them. Thank God say una don upgrade. Make the upgrade continue. Make the upgrade dey go. So that this upgrade wey dey upgrade, e no go be like halfway. Na true. Police sef, people go wan join the thing and e go sweet person to join. So I no know whether you get another thing, because dem try, dem try. Another thing wey you want make you feel say make dem still do join. I feel for my mind, I feel say never reach o, because I dey see oyibo police, body dey sweet me. I feel say never anything wey dem go do join, whether na government go do am, abi na we citizen go do am. Na e still come back to this funding matter. Make government fund police. Okay. Make dem fund police. See, state governments dey try o. Dem dey give police patrol vehicle. This Lagos own wey I know sef, dem get wetin dem dey call police trust fund. Lagos State Police Trust Fund. Okay. Wey be say government, Lagos State government and all these private companies join body dey buy patrol vehicles for police, dey buy walkie-talkie, dey give them money wey me I know well, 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 well. If other state governors fit take cue from that one, ah, ah, police go do well now. Na funding dem need. You see, I still come back, I go still talk about this thing. Say when dem go outside. Cosmos dey call us from Egbeda. Make we hear the one wey Oga Cosmos get to talk for the matter. Okay, e good o. Why you dey laugh now? No take am again. Na my friend. Okay, talk. That money, that money, that money, Ah, okay. I no dey hear you well o, Oga Cosmos. I no dey hear you. Talk again. The matter about the payment of that money they pay. I no fit gather wetin Oga Cosmos dey talk o. Network, I take God beg you, abeg. Network, I beg you. E be like say I no too hear wetin Oga Cosmos dey talk. We hear say the line dem dey jam each other, dem dey marry each other. Make you sef still dey call before we go round up, make you call, make we hear your own for inside the matter. So we dey talk about this police, ICT, this. I bin dey ask you one question when I no complete before. You don tell me about say na funding, say government get. I'm talking about this because we no fit talk about police case. Try, dem no try. Wey we no fit talk about, oyibo dey call am adjudication for court matter, court processes. You go see say some court matter na, I dey talk for my program for this same Naija Tori. We dey talk one day when I dey tell somebody about publication wey dem do for corruption cases, wey be say about 37 governors, two judges. At the end of the day, all of them reach 100. Police, you sure say for this court matter, dem sef, dem dey try? Because some people dey say, ah, maybe where dem say make police come stand to talk. Some people dey talk say, police na im dey hold the matter, police no dey hold the matter. Na be this court process o. This police, you feel say we, because you be person wey be say you be media person, you dey see wetin, you don many years, many experience. You feel say police don really help for this our judiciary, because na combine work. Police no get anything to do with court. Police own na to arrest, okay, prosecute. Hello? Okay, Oga Monday, wey dey call us from Akoka, Uchowe Salon, talk your own for the matter. Well done, oh, my people. Good afternoon. I twale for you. I dey see your twale. Police are good people. Police are our friend. Police are our brother. Police. Okay, you sef, you be police? Oga Monday, you be police? Okay. Oga Monday, the one wey I gather for the one wey dey talk. Oga Monday, I throway salute for you, even though today na Saturday, I still throway salute for you. He talk say police na good people. Yes. And before, me, I dey think say the way people carry police, say, ah, but I think say today people go say, ah, police bad, but I surprise say people dey talk say police dey try. Police dey try. Dem dey try. Even the kind condition wey dem dey work, oh, wey me I see, dem dey try. That one na, I throw dem hand. That one na, this one wey you dey. Dem try, dem try, dem try. So talking about this, you dey tell me something say na police na im suppose to dey. Yes. Police own na to arrest. Okay. Eh? Then carry go court. Okay. So anything wey happen for court, e no concern dem. Dem get prosecutors wey be police. But for example, if person na thief, you know say na you versus the state. The small wey I know for the law matter. Yes. Na you versus the state. Yes. Na that police officer now go come stand to say, hey, I see, I arrest am for this thing. I arrest am. So sometimes police sef dey go court, dey go do, but I no really know whether you really get much idea to talk for that issue, for whether police don help our judiciary. Police dey arrest. Okay. Dem dey detain. If dem carry go court, court say make dem remand am for prison, e no dey police hand again. If dem say make dem keep am for police custody, dem go still keep am. When dem need am, dem go carry am go. Police no get matter. Police get prosecutors wey dey go prosecute. So no be dem be judicial officers. No be dem go say leave abi make dem go jail. Their own na arrest, detain, prosecute, finish. So whether court leave person o, the person go come back, come still thief o, no be police problem be that one. My Oga Monday don talk this one wey be say make my eye open like opener just now, because me, I dey feel differently, but everything na learn. Na true. Na true. Everything na learn. Even though police go still get some things wey dey be say they dey do for court. Na true. Because they dey prosecute too. Yes. You understand? Yes. Even though wey police go get the thing wey they go do for court, my brother don still open our eyes. So you wey dey for house, I happy today because the mind wey I carry come, the way wey I see everything, I feel say, ah, people go talk say police bad, police bad, but una talk say police good. We still dey answer una call, we go still wrap am small small, we go wrap am like kpekere give you. No shake it, kpekere sef na plantain. When we come for our break, we still dey talk about this matter. You feel say our police dem don try, abi dem never try? For the one wey remain, all the police wey dey for house, wey dey watch me, all the thing wey una dey do for Naija, I throway salute, shekere for una. Make we go for break, we go come back. My confirm people wey dey for house, I throway salute for una, still throway salute for una. If the salute fall for ground, I pick am up again, I throway, I throway, I throway, I throway salute for una. Thank God say una sit down dey watch Naija Tori, because una dey learn and we dey learn and everybody dey learn. We hear say the phone lines dem dey catch fire. Abeg, make una dey come, wan hear all the things wey una get to talk. Even though time don dey go, I wan still use this one take tell you wey be say you get something wey you go advertise. Say na Naija Tori be the place wey be say you fit carry your market come, wey be say if that thing wey you dey sell, that thing wey you dey do, that service wey you dey give, if you carry am come Naija Tori, hey, I no wan talk. You know everything na, you know as e dey go, you know wetin go happen. The rush sef, you sef, you no go fit stand am. Make e no for loss, I go go to my oga Ose, make I wan round up. I wan make you give our people wey dey for house the last one. You know say we go still bring police, PRO, all this, we go bring them come. Na different, we want to dey know the problem. We no be media house wey be say media still get role to play. Na our role we dey play so. Super Screen, na our role we dey play so. We go bring, we go do, we go tell them, then implementation. Give them your last word for this matter of police. Na government I go talk to. Okay. Government, abeg, make una fund police. We no get any other police than this one. If dem good, dem good for us. If dem bad, na still we dem bad for. Abeg, fund dem well well. Make we tell other state governors, as Lagos State government, Lagos State government dey try for police. Make una take cue from Lagos State government. Set up trust fund for police, and una go see a better police force in action. Na so. Oga Mike don talk him own, make I talk my own now. Oh. Well, make I talk my own now, na so I wan take wrap am. Concerning wetin Oga Mike still talk, me sef I dey talk my own because police sef e dey try, e dey protect me too, e dey protect my brother, my sister, e dey protect you, e dey protect everybody. Government, make una try to make sure say police ministry, e go to the permanent site. And make you no forget say this ogbongelicious program na for Monday, for Wednesday, for Friday and for Saturday. You no fit find am for any other station o. Na for Super Screen TV na you fit find am. If you no watch Naija Tori, wetin you get? Wetin you gain? You no get anything. Until next time when I go come your way again, my name na Precious Mazino. Una bye bye.